Coucou tout le monde. Alors aujourd'hui nous allons faire une vidéo toujours accompagnée de ma soeur. Du coup aujourd'hui nous allons faire une vidéo de pop-it. On va vous montrer tous nos pop-it. On n'en a pas énormément, on n'en a que 7. Mais la prochaine fois on aura plein de pop-it. Du coup on vous montrera tous nos pop-it. Là on va vous montrer nos pop-it. Et on fera aussi des trades. On en fera voilà. Du coup on va commencer, c'est parti. Un carré. Un carré aussi. Là, un arc-en-ciel. Attends, on voit pas. Un pied. Là, on a un cœur. Un Among Us, et quand il y a le soleil, il change de couleur. Et un énorme rond. Il est trop bien. Du coup, j'espère que cette vidéo vous aura plu. Mettez des likes et abonnez-vous et commentez. Du coup, on fera aussi des trades pour ceux qui ne connaissent pas. On en fera. Du coup, bye!